Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 18 tingkum 2023 sum mai tingchu gu kedeirei ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam ge anui Zeme mina hangkat nzenai keriekeu zie 17 tingkum 2023 dam mai tingchu hi ge Baladan gene Mahur tatbe gari gene gari pe peirei gene ngaikeu ze pe pei ketau bei ze pe bam gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Peize pa herui ze hera ne tinggîm ngua chang gaibe chang lau. Zai mâ sam langwangbe chai sui ze chi gadibepeu ze Kepeilome lei ze cheu de lei. Zai pa ze Baladan Longma kelo gene Peram kelo Kepeilo pat dai ra hangge patbe gene Hangrum benai Nimlo kelo kagene kaukeu ze gari peirei gene ngaikeu ze pe pei ketau bei ze pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige pa kaukeu ze pa keringbe ga gai ra hangge changbe za Baladan kelo gene Peram kelo Kepeilo patbe lo ge gari lungki ge ziemmename pui dibe ziegene gari peirei ge chu lu patbe gene kau de lei ze kacheu de lei. Chigene pa ngaikeu ze pe pei ketau ze pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge anui Zeme haimena mâ nting ra hangge anui chuna ting Zeme du mâ prong gabe gene zai mâ chi siabe gene penui keringbe sau gai ngkie kaksangbe ziegene mâ nting ra de lei. Ai ziemmename ketebeitewbe leine ge du anui pe bam hangga ze bam leu zai ndu sau gai ra nung ne ai nchi chine gari ge chu ze tatbe du mâ pelui siabe zai petau siabe wangchibe ziegene aipau lam ge anui Zeliangrongme leine mâ nting ra de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Zai North East State Manipur gu heturambe ki dilangbe High Court ge samrambe pui chang ra jasangge anui Zeliangrongme mina hangkat Golmei Gaipul Silu Kabui kacheube pui ze Collegium Meetings of the Supreme Court ne kelang gai ze promotion tew gai de lei ze sa lei. Zai Golmei Gaipul Silu Kabui kacheube pui ne North East State Manipur heturambe ki dilangbe High Court ge samrambe pui tew ra hangge zai judge hangge kelang gai beibe ziegene Manipur Kabui Unionme ne zai anui Zeliangrongme zi pa ne tew ndi gai ze zai state ge mina hangkat chang gai beibe ziegene pe peireige recha gaibe sam pei gai de lei ze sa lei. Zai ne chuna Manipur gu High Court heturambe ki dilangbe ge judge chang ze samrambe pui tew rabe pui Golmei Gaipul Silu Kabui kacheube pui du ze Kakhulong Kabui Khul kacheube bam gene pechu ze lungkeu de lei ze cheu de lei. Zai chuna judge tew rabe pui Golmei Gaipul Silu ze tingtie ge henapoine i kaksangbe kau zai mpuimi i kaksangbe kau lei ze sa lei. Zai Manipur Kabui Unionme ne pe peireige sam pei chang gai ze Manipur High Court heturambe ki dilangbe ge pa ne judge tei ze samrambe pui changbe ting ge pei ze pa samram keube leine kanzeibe chang ra de lei ze pe peireige sam pei chang gai de lei ze du kacheu de lei. Zai Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme gu unionme bam leine ne du pe peireige aigum ze pa ne anui Zeliangrongme zi state ge tew ndi gai ze Manipur High Court heturambe ki dilangbe ge samrambe pui chang ra hangge ngau lube ziegene pe peireige recha gaibe sam du pei chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai North East State Nagaland ge Eastern Nagaland Apex Tribal Bodies of Eastern Nagalandme ne Eastern Nagaland People Organizationme je samrang chang gai dai ze Nagaland State gene penui hangge Eastern Nagaland ze state chamchei ze demand tewbe lam ge peipen chi mak tâne election campaign benai candidate sapen mak ra hangge rang gaibe lau ze kacheu de lei. Zai Eastern Nagalandme ne sa ze central governmentme ne penui hangge penui ne state chamchei ze Eastern Nagaland demand tew ze kiebe lam ge peipen chi mak tâne ge Nagaland ge assembly election wang ze bam leu du election ge du kezau mak gu zai election campaign du tat mak gu zai chi runne mak ze candidate du mi du sapat mak gu lei ze cheu zai election ting ge du votersme ramme vote kai mak gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge Tribal Film Festival, tribalme gu film mâ-mi hengi kahengibe ge anui Zeme mina hangkat du chige heto hî peibe ge Zeme film Alungsing ne kacheube film ge kantabe poine Lungchineile Pame kacheube pui hangge Best Child Artist, henapoine ruage du acting tewchilangbe lam gene zai acting tewmilangbe lam gene hulangbe heto hî pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Nepal country ge Yeti Airline aircraft neilimbe mina 702me ze pungbe Seti nggeuki ge ngaikeu gaibe gene anui Indiame mina hangmengeume chai dime gu kechaipum ze Nepalese authoritiesme ne ’nzenai keriekeu zie 17 tingkum 2023 sum mai ge penui kibaume je kechaipum ze peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai Nepal ge Yeti Airlines aircraft neilimbe crash tewbe gene mina hang 72me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige rescue teamme chige peume bau zene kechaipum mina hang 70 gu za chuna peu dau da kane chuna riat changbe mina hangna gu kechaipum za peu lakbe ziegene peu ta ze larei lei ze sa lei. Zai North Eastern State, state kechum Tripura, Nagaland zai Meghalaya ge henaikum kum 2023 assembly election bam rabe mai ze keriekeu zie 19 tingkum 2023 mai dezaine Election Commissionme ne Delhi gene rangba gai gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Pradesh Congress Committee gu President peu K Teri ne sa ze Nagaland ge CBSE gu examination ze kenakeu zie 15 tingkum 2023 mai ge bam dibe ziegene Indiaram gu Election Commissionme je samrang chang gai dai ze Nagaland ge assembly election bam ra lei dizai na CBSE gu exam kenakeu zie 15 tingkum 2023 suage election ze kai lau ze kacheu de lei. Zai Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne Meghalaya State ge railangbe Government Engineering College ze tettibe bamai ge Shillong Government College of Engineering inauguration tew ze letpat gaibe ta tew gai de lei ze sa lei. Zai Meghalaya State ge ai Shillong Government College of Engineering zene governmentme gu engineering college ze railangbe gu rei de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Meghalaya State gu Chief Minister Conrad K Sangma ne lesiname changme leine je ai engineering college ge kaketeime leine je ketei mi ze ketei ra zai lesi kaketeibe leine ge milung kai ze ketei gai ra hangge rang kacheu gai de lei ze sa lei. Zai Russia sipaime ne Ukrainian kedei ge hereitew gube gene chu ze namai riâ kechangbe ge Russia sipaime ne Ukrainian kedei ge civilianme anui gume kau ze tewchat nime ziemmename pelane chang sekuime je tewchat chang de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian ge Russia sipaime ne civilianme anui gume je chang sekui tewchat ni beru ge henapoine zai ngiene ramme ze pelane tew ze 400 ze mina 53me lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Ukrainian kedei gu Andriy Yermak senior official ne sa ze Russiame ne aikie ze Ukrainian kedei ge civilianme anui gume kau ze tewchat chang dibe ziegene Russiame je mâtewtew ze du kelunbe pei mak ku lei ze kacheu de lei. Zai Chhattisgarh ge heradi ruage du pakchilangbe pui leopard ne mina hangkatpeu mpeu nung ze tewchat ni de lei be gu helu geneu ze kacheu de lei. Zai Chhattisgarh kedei ge leopard kedeirei ge heradi ruage du pakchilangbe pui ne mina hangchumme je tewchat chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kelome ramme zai localme ramme chipau hoziege bam ramme bau zene leopard heradi pui du ze tewchat ne ra hangge kanneu de lei ze kacheu lei. Zai kelome ramme ne sa ze chi heradi pui leopard ne ziemmename je tewchat kai lu ze ziemmename je du tew du tew de lei ze cheu de lei. Zai chi runne mak ze penui gu hekaurui ketum kebui aibe ramme ze du heradi pui leopard kedeirei ge pakchilangbe pui zene tew du tew kam de lei ze kacheu lei. Aigene namai keriekeu zie 18 tingkum 2023 dam mai tingchu gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tu de lei. Zai chugume nangnui ram rasam zai nangnui ram ge mâta wangchangbe rasam ramme ai Zeme ma nsa news ge kai ra hangge nang lei zai sponsor, nangnui gu sponsor tew gai lau ze kai ra hangge nang lei dizai na nangnui chuna video pie bambe ge number ngau ge contact tew gai lau kacheube rang gai de lei.